Anak ini diperkenalkan pada kode Morse yang dulu banyak dipakai dalam komunikasi nirkabel. Para anggota amatir radio yang juga dikenal dengan sebutan hams kini masih menggunakannya. Mereka berada di atas kapal Queen Mary, kapal kebanggaan Cunard Line yang diluncurkan tahun 1936 dan kini menjadi tujuan wisata populer. Ruang radio ini melestarikan pusat komunikasi kapal Queen Mary. Commodore Everett Hort dari Queen Mary menjelaskan, fasilitas ini sangat penting dalam keadaan darurat, yakni menyediakan komunikasi dua arah dari kapal ke pantai. And not only did they carry several transmitters for transmitting the ship's business, they also, even in 1936, had radio telephone service. Kini, para relawan dari klub amatir radio setempat memamerkan perangkat lama maupun pemancar yang baru dan berbicara dengan sesama amatir radio di seluruh dunia. Just chit-chat back and forth, some of them for hours at a time. Many on voice, some of them even on Morse code. Menurut relawan, stasiun ini populer di kalangan pengunjung dan amatir radio di luar negeri. And when we get out there and say, this is W6RO, our call letters, we get a pile up. People go, that's the Queen Mary. And they all jump, talk to me, no talk to me. Para anggota amatir radio membantu komunikasi saat bencana seperti gempa bumi, badai ataupun kecelakaan ski di salju. Menurut pendiri stasiun Nate Brightman, memberi bantuan darurat adalah hal penting dari hobi ini. And that's the big reason that the government is so nice to amateur radio operators and give us all these frequencies to use because we serve the public. It's a hobby and it's a lot of fun, but it's also very valuable to the country. Para amatir radio relawan ini terus melestarikan komunikasi dari atas kapal Queen Mary untuk menjangkau baik para pengunjung kapal maupun penggemar radio di seluruh dunia. Selain mengembangkan hobi, para amatir radio juga ikut membantu pencarian pesawat Malaysia MH370. Menurut organisasi amatir radio Amerika ARRL, personel Angkatan Laut Amerika menggunakan piranti lunak yang dikembangkan seorang amatir radio asal Jerman untuk menganalisa sinyal ping yang mungkin datang dari kotak hitam pesawat tersebut. Dari Washington, saya Helmi Yohanes dan tim VOA.